Kimwe mu vyajanye umuririmvyikazi Natasha Ngendabanka mu gihugu c'Ubutaliyano harimo kurondera ivyugane yashaka gushira mu ndirimbo ari mu gushira ku mugaragaro. Uwo muririmvyikazi akaba yaranavuze ibituma kenshi adakunda kuboneka mu biteramo bitandukanye. Ngiye gukora ni indirimbo shasha mu bisanzwe igihe nagiye narababwiye ko ari akajambo ngiye kurondera narakaronse. Rero ejo mwijoro mfise voyage muri ahanyene muri Afrika, ndibaza ibikurikira Natasha muzobibona muri Instagram, Facebook, canke ndabibabwiye ni collabo, ni indirimbo shasha n'undi muririmbyi wo muri Afrika. Ico no babwira umuririmbyi wese akomeye mu gihugu ciwe ni gake uzosanga bamamagaye mu makonseri kubera ukuntu aho ngeze. Uravye Natasha aho ngeze sanu hose umamagara ati nguririmbe nguririmbe. Urumva rero bibonetse ndaririmba, tumvikanye neza ndaririmba. Urumva rero vyanse naho nkaca noganiza concert kubera mfise abakunzi benshi bankunda cyane bakaca baronka show. Me abaririmbyi bose bakomeye mu gihugu ciwabo muri aka karere siko bose bari organiza amashow cyangwa amakoncert yabo. Urumva rero hageze muzobona concert ya Natasha. Naherutse muri Ingozi baramamagaye turumvikana ndaririmba abantu bararyohewe. Kuvyerekeye ko adaherutse gutegura igiteramo ciwe bwite, uwo muririmvyikazi akaba yatanze umuco ndetse akaba yaravuniye n'akaguhe abigeme n'abakenyezi basanzwe bakora ibikorwa va bwenge. Ndibaza uyu mwaka nyene urabona ari December mu 11 bizovana murindire ni surprise. Singunda kuvuga ikintu kitaraba me vuba cyane. Nukumviriza abakuru hajya uri kuraza ni nk'umwana tugeza kumviriza mama wawe abagukuriye. Kenshi baraza ugasanga muririmvyikazi araje w'umukobwa n'umuhungu, urumva agatangura kuvyimba ati jewe naka bamubajije umu journalist eske umuziki wawe ati naka oya nashobora kunshikira nizino karivu uzoshikana kubera umuziki secret turayizi aho twashitse ni kupambana. Urumva rero bicishe bugufi bumvirize natwe twarumvirize abakuru bacu kubera nshobora gukora ikintu bataguhanuye. Rero bagire discipline indero kugira bashike kure natwe tuzobafasha natwe badufashe. Uwo muririmvyikazi akaba yashitse kuri uyu wa gatandatu aho yaravuye mu gihugu c'Ubutaliyano.